me oleme selle põhielu niisuguse olemasolu ja mõtte unustanud. Siin on hea meenutada Aleksander Suurt, keda kindlasti kõik imetlevad kui suurt väepealikku. Peale selle oli ta suur, väga suurtes pahedes kõik. Aga kummaline tema õpetajaks oli keegi teine kui Aristoteles ise. Kuidas nii targal õpetajal, me kujutame ette, mis vaeva ta selle psühhopaadiga pidi nägema. Ja ta küsib Aleksandrilt, milleks kõik see sagimine ja sõjaliste ettevalmistuste tegemine, et milleks sul seda tarvis on? Selleks, et vallutada Kreeka täielikult, vallutada Pärsia, vallutada India. No milleks sul seda tarvis on? Selleks, et vallutada maailm. No milleks sulle maailma vaja on? Selleks, et olla õnnelik. Ja Aristoteles küsib siis, miks sa sead oma praeguse olukorra ja tulevase õnne vahele nii palju ületamatuid takistusi? Terve maailma. Ja miks sa ei võiks õnnelik olla nüüd kohe siinsamas? Et kas selleks on vaja mõttetuid tegusid sinna vahele panna. Ja nii või teisiti, eks see käib me kõikide kohta. Kui ausalt ise ennast analüüsime, siis avastame väiksemal kujul samu asju. Et me ei oska õnnelikud olla ega täiuslikud olla kohe siinsamas sel hetkel. Ja see tuli ju nüüd ka välja selle karantiini ajal, kui inimesed olid sunnitult äkki olema ainult iseendaga koos. Siis selgus, et nad ei ole küpsed elama sotsiaalselt koos iseendaga.